Hi, assalamualaikum ngan ko Henod. Welcome to TMHP Vlogs. Inday ko bang may tako kalamian sin habalin eh. Nakauna lang na imian ni Duterte siya in magpatugsuk muna sin vaksin. Biyayaon siya na sablong na in magpahaulihan sa kaulamon Miyuga ni Duterte bang amun akaronin pasampay sin mga media. Sa tabang tapandukahan ni Duterte ni bang siya magkabtangan biya akaran langog salta matutuod matto. Nakaunain kabtangan niya amun laong na siyain muna magpatog sinin pasampay niya yato wayron kahanggawan sin raayat magpatugsok sin vaksin. Pag amun bisara niya haulihan ini amun laong na magpahaulihan ni Duterte magpatugsok atin niya bayan muna bago ang sarili runta paag na siya hangkan na kung may maiwan para sa amin di para sa atin, unahin natin sila atin niya rakyat ng paunahon. By the way, in pagtugsok vaccine ini labay phase atawa stage atin niya in paunahon amon mga frontliners ampa amon mga tao sakitan iban mga malaas maluhay tapuan sin sakit ampa naisab amon mga rakyat kay pananday ha umulang ko tagwalo pataas di sa ini paglukos bang ako iban sin mga hula nagpakatay na muna vaccine in mga hula ini on volunteers atawa nakakad sila sin pag clinical test jari pagkaon akad nila nadiulan sila amon makauna mag-vaccine tugsukan si vaccine in kay panan hula nag-order na sa Japan kanya bang ako'y nasubuhon magpatugsok atawa di in jawaban ko yes, why not amon lang sin mga anti-vax in vaccine ini taka microchip maguno ba sila maggasto salak sa pilak hipag-track kay mo isyu ko hinda Erdogan ulama sin UAE hinda King Salam sin Saudi nagpatugsok na tenda Jokowi usin ikaw yan magad ha minority way katantuhan sin karan bang uno gampag kita nagali. So that's all, don't forget to subscribe. Assalamualaikum, bye bye. Shoutout to ikan bro Albansri Hazirul, thank you.